Hello guys, hino helam so tinini blogo. Ang tininaro na puno na pamang ka ang tongmani no gana busuk khai ti torta busuk khai ti torta puno gade tai kisani bagui lomna nai tongo obonang belai ke wana jak tamong ti brato tabuk onek jaga thayo ti lomjak obono jotono sotorko khai tongna nangnai obono koja naidi nani betai beshi kirikha tai kisang kaino lomnai obono bogobani asibare ta lomjar tho wati kisa khangnang jatho obono ang koimong matairongno ingkang kai tamong ang bahut tangi karon tamni bagai kiri mane ingkang ang buri bulayo khudo ang buri bulayo kho obni bagai buri na khaile thithang pana hamkamo buri buna jagi ang tak sigla te thina kosto yaraba obni ba ang belai wana jak dolog norok bajara sigla tonai do wana na nango ang hai nono bawana di nadi ti jaga kosok thita abo komni da ana wano baya song naibege de tuitor mani mar khai tor thuka obo puila o pura ti kisa tia si tongmane tabung nai tuitor ka yang bufang rok baijak ngai kubong ma jaga o obo ngui tong baikha kirima sungsa khaye obo noro jara ti kinara tonai rok bahut sotorko khai tongdi noro no obo koijago tabuk chung tai kaisa dige phunungnai nadi asuk tui kom tongmase tabuk busuk bangli thangka je o chung tabuk tongma jaga ngai to normal chuko asuk khlar ngi khung to phano bufru ongi thang mano bokun thik gere obono jotono sotorko tongna nango seng gangai baksa jaga obo norong nukhana Arunachal Pradesh part 2 Assam part 2 ongi tongo kubangma jaga na tuilom ekdom onek kirima singsa ngoi tongo obono chini tipra sarok baksa jaga bo yang saur phasing rok ha bising rok phobui rok khob jagoi rok thika oboni bagai chini tipra sarok kupal hamya harok be khob jagoi thina nango naidi obo tai kaisa digi bahai ke engkha bo obo tikha se ngai omong kona bofro obo ong thangana tuilom thangana obo kono shoot kre tabuk kya ase kong tongka hangai norong na tai jaga o thangai phunungnai naidi ayang nugui man thanga ikhna naidi ayang nugui man khana norong busuk torkha tai kisani bagai bufang rok kwa gai kalai bekha jotono hangai naibeka de bayang gat tipra ole bahai tamu tipra sorok ni kepal junggal tai kak dia obno tai norona tai alka jaga thangi phunungnai chengta ama hangai baijal bari ni update iko naidi yang motoi pura kasaka odek jora kasaka motoi rok noro kata mo khana naika kisa Auto ta khaise de place tama se kiri masangsa khai puthana ra nai karna ropa nagadi omu tamu se yang polbo kiri masangsa abo kuak di dok thakang kai nagadi asak khai te ani ase jonone tabok se puila opte hai ti ro no asak kiri masangsa oisa phana se nokia ang tabuk sabai jang yang school facing go yang naidi busuk khai flar engkha sailap korikha se tibra sarok baksa bak kheto mai bodjak jotono lomai thangbai kha busuk si losong na tabo busuk si mai no song kha obono saisilap korikha tibra sarong ni jengjal rok kai asuk khaine mar baksa ni bo pokri bai khana baksa ni bo mai bodjak ses mai buthai jak rok ses ni thambai kha naji nuksing jak le asa timang se kufur khani go tongsibo ngangai norong na angtai phunuwa na